saa sya vilingi wa maũvoo. Wamũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 10 mwai wa 11 mwaka wa 2025. Twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ president wa kana wa Botswana, Ian Khama, nĩmakosoie atongoi ĩlembetanĩ ya Africa kwa kĩla mawetie ta ũtongoi mũthũku, kũu maikathĩĩa maũvĩndũku ala matongoew'e nĩ amũika kũvetanga atongoi athũku na kũete atongoi ala ethĩanu. Aa maineena kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Lukenya University, Mtito Andei, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ ka ũmbano wa kelĩ wa ngwatanĩo ya kũete nthĩ sya Africa vamwe. Maimenda atongoi ma Africa kũeka kũkita amũika ala mekũkitĩa mawalyũku ma ũtongoi. Mũlei Mũlingi nũkũtũelesya. Ainengane ngelekany'o ya nthĩ mũtũi ya Tanzania ĩla ĩnatwaisye ũsakũani syumwa ilĩ mbĩtu, Ian Khama nĩwaweta ũsakũani ũsu nũsyũĩtwe nĩ makosa maingĩ na ndũnaĩ na umĩlu. Vaa aiweta President Samia Suluhu, ũla ũnaĩthiw'e kĩthitũ kyumwanĩ kĩĩ nde na ũtheu wa kwĩtha atongosye nthĩ ĩsu ya Tanzania, vala wakosoa President wa Cameroon, Paul Biya, ũla wamũweta nũyie kula kũtiala ũtongoinĩ wa nthĩ ĩsu na kwĩtha e mũkũũ. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election as if they are God's gift to their country. When you have a country with millions of people, for any leader to think they are the only ones who can be presidents is pathetic. And therefore, and my apology to those who may come from Tanzania, but I'm mentioning this because they are your neighbor, that the recent election and what transpired, the killings around that election, I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. Kavindanĩ kau, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakathĩa maandamano ma amũika ma Gen Z ala maendee ũkũsĩwa nthĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa. Aiweta nĩ wonany'o wa ũũmwe wa ngwatanĩo wa nthĩ sya Africa ũla ũendee kũkumbatĩlw'a nthĩnĩ ĩsu kũleana na ũtongoi wĩ na maweku. The wave of Gen Z-led protests across Africa against bad governance, against corruption, impunity, lack of transparency, electoral fraud, and rising living costs is a powerful testament to a new generation rising. These peaceful demonstrations are not acts of recklessness. They are acts of hope and determination aimed at restoring the dignity of their generation and ours, just as their forefathers restored Africa's dignity through the struggle against colonialism and oppression. Kalonzo aiweta ũtongoi wa kĩthũi na ũtongoi mũthũku ndwĩ na ũthei na nĩw'o wathothete maandamano aa vala wenda atongoi ma Africa kũeka kũkita amũika aa mekũkita ũtongoi mwĩthĩanu wĩ na ũw'o na wĩ na umĩlu. African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, senior counsel went out there, PLO, next to Kamiti Maximum Prison, to enter and defend young Kenyans who are charged under Prevention of Terrorism Act. We must recognize that there are people who are suffering and people who have lost their lives in Tanzania as a result of the elections. We must remember those people and reports of mass graves of people whose rights have been violated. Mũtongoi TV kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Lukenya University, Mtito wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathanie kũendeea kũtwaĩĩsya ũteti mũvyũ kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ. Gachagua aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA kũya Kayole, Embakasi ya Katĩ, awetie kana President Ruto anangĩte ũthũkũmi wa nthĩ ya Kenya kwa ĩlungu ya myaka 3 na kũthokoany'a kyonthe kĩseo kĩla kyeekiwe nĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na President mũtũtia Mwai Kibaki. Boni Witisia ena maũvoo. Kwĩanana na Rigathi Gachagua nĩ kana nthĩ ya Kenya ndĩendee nesa kwĩthĩwa maũndũ kĩvathũkany'o mavĩngĩĩsĩkĩte kĩvo kĩsomo, maũndũ ma ũiiti na maũndũ ma kĩũtandĩthya, na ũũ nĩ ũvathũkanu na ũneeni wa President William Ruto wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ila itongoesye va nthĩ yonthe. Nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia January, ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa January, watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Gachagua nĩwendee na ũmũkosoa President William Ruto, aiweta ta wanangĩte ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya na kwananga mavuku onthe kana maũndũ maseo ala mekiwe nĩ mapresident mathũmũe wĩa, evo President Uhuru Kenyatta na President Mwai Kibaki. Now, William Ruto, AKA Githinji, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana nthĩ ya Kenya yanangwa nĩ President ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa ĩlungu ya myaka 3, na kyake ta ngalĩkonĩ ya ũlei na atongoi ala angĩ me ngalĩkonĩ yake nĩmakũendeea na ũmantha ũtongoi mwaĩlu wa ũkomboa nthĩ ĩno ya Kenya kana kũmyovosya. You know, so mimi nasema, mimi sina ubaya na mtu yeyote na sina chuki. Mimi, I have to do the right thing. Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine, we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing. Ũsu ayongela kana ngalĩkonĩ ya ũlei nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe. Aikũlya ene nthĩ kũkwata mbau ũla ũkũnengwa mwanya kana ũkaneo kũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe wa mwaka wa 2027. Harambee! Harambee! Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na ndeto isu, Mũsumbĩ William Ruto nũkanisye atongoi ala maendeeie kũnyaĩĩkya maũneeni mathũku kũkonĩa nthĩ ya Kenya, easya ta kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina. Nĩwaisye kana ateti maĩlĩte kumanwa na kũvaka ndaka na kwananga mawendi ma kũete maendeeo Kenya, nũndũ nĩmekwananga maendeeo ala kwa oyu mavikĩĩtwe. Nĩwakũlya atongoi kana nĩwakũlya Akenya o namo maiketĩkĩle kwĩsikwa nĩ mĩvango yake ya kĩmaendeeo, aithingĩlĩla kana nthĩ ĩkwenda maendeeo no mũvaka yĩthĩwe na kĩeleelo. Mercy Augustus nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala eivikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK All Saints Pro Cathedral kũya Maralal, kauntinĩ ya Samburu, President William Ruto nĩwakũlya Akenya maekane na isilya ĩtaĩlĩte kwa nthĩ ya Kenya na mayĩthĩwa na mũĩkĩĩo wa kana Kenya no ĩsenzye kĩmaendeeo. Tusikubali urafiki na umaskini. Amesema tukatae umaskini. Ametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama Wakenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. President Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala wawetaa ta mate na mawoni ma kĩmaendeeo kwa nthĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo matũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Ĩngĩ President Ruto nĩwakũlya ndongoi sya makanisa imũkwate mbau, aiweta kana maendeeo no makwatĩkane kwa mĩtũkĩ ũtongoi wa silikalĩ wakwatana na ũla wa makanisa. We don't take it for granted when the church and the state work together. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya changamoto tulizo nazo, changamoto za ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, matatizo yale mengine yote yanakita mizizi kama watu hawamjui Mungu. Lakini watu wakimjua Mungu, mambo haya mengi ambayo ni changamoto kwa serikali yanapungua. And therefore, when we come to support the church, we are supporting the church because the church is supporting the government and the nation and the people. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Mĩsolo na mĩvango kũkũna ngwatanĩo nzaũ sya kĩũteti mbee wa kula nene sya mwaka wa 2027 nĩiendeeye kwĩvanĩĩa o ũndũ matukũ o namo maendeeye kũsonga. Ũw'o nĩ kana ateti kuma ngalĩkonĩ syelĩ nĩmaendeeye kũthaanĩa ũtiĩwa wa Raila ta kũkwatwa mbau na kwosa kula ngomenĩ sya kĩũteti ila inatwĩe ikwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa mũtũtia Raila Odinga. Ũkamba naw'o ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nũthokie mũsyĩ wa mũtũtia Raila kyumwanĩ kĩĩ kũnengane pole syoo na kũthayũũkya ũnyanya wa ĩvinda yĩasa wa mbaĩ ya Akamba na Nzaluo na ũtonyokanu wa kũtambany'a ĩmwe ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa 2027 me ĩtina wa Kalonzo. Ĩkumbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM, mũtũtia Raila Odinga, kĩendee kũmbwany'a kalata ka ũtonyekanu wa ndũũ imbya sya kĩũteti ĩvindanĩ twelekele kula nene sya mwaka wa 2027. Kyumwanĩ kĩĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, yĩ kũya Mbondo kũnengana pole syoo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila. Maũneenany'a kĩkalonĩ kĩĩ kuma kwa andũ ma mũsyĩ na amwe ma ateti ma ODM nĩmanonanisye mwanya wa mbaĩ ĩĩ ya Nzaluo kũtũnga kw'oko na kũkwata mbau Kalonzo ũtetinĩ wa mwaka wa 2027, ĩtina wa kwĩthĩwa anaũngamĩte ĩtina wa Raila kwa myaka 15 maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu ma ũsumbĩ. The gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. This is why I've come clad today as a comrade. We were in the trenches. We said, "Resist." And I want my brother to know that when it comes to bad governance, we will continue to resist. And I'll be coming to you later on to have further discussions on how I, Raila Junior, can be able to carry out my roles as the Kamba leader bestowed by you. I've been in many meetings where people were discussing about who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, "Nakuachia wewe ndugu yangu Raila." In 2013, in 2017, and in 2022, where he said, "I don't even need a position." If there's a principled man in Kenya like Raila Amolo Odinga, is Kalonzo Musyoka. So I want to see anybody in Kenya today who can say he loved Raila more than Kalonzo. I want to see. Personally, I'm not a politician. My husband was a superb politician, not me. So don't expect me to bring in any politics here. But from what I know, Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many, many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot. When you see him coming here with his team, he's joining. He's just joining. Because he's come to mourn his friend. Tũke nyũmbanĩ ya broad based, ODM yendee kwĩyambĩa na kũnengana mawendi mayo kũkũnya ũnyanya woo na President William Ruto mbee wa kura sya mwaka wa 2027. Mũtongoi ũkwatĩe ũnene kyamanĩ kya ODM, seneta wa kaũntĩ ya Siaya Oburu Odinga, nũwetie ODM yendee nĩwe mwanya wa mũnini wa President masavunĩ ma ũsumbĩ wa two term wa President William Ruto. Ũneeni ũla ũendee kũvũavũany'a mũnini wa oyu wa President Professor Kithure Kindiki, o ũndũ ũmwe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, ala oyu vamwe na atĩĩi moo maendee na kũvũavũana. If we have to go for a lower position, it must not be lower than number two. So that will depend on how we work hard to strengthen our party. Wengine wale wanandoea hiyo nafasi wanajaribu kusema, "Oh, tunataka hii, hiyo kiti ni yetu." Kiti ni yenu namna gani? Wameru wacha tuseme hivi. Na Mount Kenya East yote tuseme hivi. Hii kiti ni ya Mount Kenya East. Hii kiti ni yetu. Na kama haitafanyika, tutajipanga. Tutajipanga. Na mimi nataka kurudia, tutajipanga. Wale wanatupatiana conditions sawa, watuambie kwanza, hii serikali waliunda namna gani? Hiyo vitisho, hiyo vitisho tumezoea. Na ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, nayo ũteti wa ũlei nthĩnĩ wa United Opposition naw'o no ũendee kwĩvanga kũtũngĩanĩa vinya vamwe na kũlũmĩlĩĩlya mũsukumo wa one term ũithingithĩka. Sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy now that you have no other opponent, your opponent is not ourselves here. It is the people of Kenya, and they are in millions. And be prepared to face them as when the day comes. Nĩ kyathĩnĩ kya amemba ma Jubilee Murang'a kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla waĩ president na ũthyũmũĩe wĩa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Uhuru Kenyatta, vala mbee wa awanda kwa ĩvinda ya mbee ũteteie mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua na kũkany'a amemba ma Jubilee mevathũlane na ũteti wa kũumanga atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa United Opposition. Wonany'o wa ndũũ yĩendee kũmbaũmbana nesa katĩkatĩ wa Gachagua na Uhuru nĩ masavu ala mekũendeea kũthingithya mũno ateti anene silikalĩnĩ ala methĩĩtwe mathyũnĩa ngũ ũthũ wa ũteti katĩkatĩ wa Gachagua na Uhuru, o na kũvikĩĩa kũthanĩa kyama kya Jubilee. Siasa za matusi, ya? Mimi ni mtu mpenda kusema ukweli. Hata mimi nilikuwa na hizo siasa saa ingine kuongea vibaya, you know. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba hiyo siasa haiwezi itupeleke pahali popote. Na niĩ kĩo nĩ Secretary General nĩngũkwĩra, ya, kũrĩ niĩ, ya, maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao, andũ nĩ ndiũĩ, na ũyũ arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma, araruma Gachagua na kũu, araruma ũrĩa ũngĩ. Ĩ, ndikwenda maũndũ macio ma gĩko, ndiĩ. Ya? Ya? Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru. Nĩguo. O mũtongoria nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Arie ũrĩa arenda, nawe ũrũgame nawe warie ciaku. Mũingĩ ndũgũtua. Na ndipo mliona nikienda nikasema, Hata kama tumeshindana na wakina Raila na wengine, jameni, wacha tushikane, kwa sababu tusiposhikana tutaendelea na huu uhasama, na huu uhasama huwezi kutusaidia na huwezi kutusongesha mbele. Ya, niĩ ndikwenda, na ũrĩa niĩ ngaigua niĩ athiĩ na maũndũ ma kũrumana, mũira rĩu o kahinda gaka anyitĩrĩire mũira aheane kũrĩ arĩa angĩ mathiĩ na mbere. Niĩ ũrĩa nguona agĩka mĩtugo ĩyo, niĩ ndikũ hesitate kuga nje, out nĩ nja. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilikany'a na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, Reverend Charles Mbiti wa AIC Kasina kũya Mwingĩ nũthuthisye ene nthĩ kavindanĩ ka Mũsumbĩ William Ruto kwĩkwatĩw'a kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kyumwanĩ twathi meyumĩlye kana kyumwanĩ kĩĩ meyumĩlye kwa wingĩ kũmũthokya ĩlembetanĩ yĩĩ. Easya Mũsumbĩ eĩthĩwa aetete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ na ene nthĩ nĩmaĩlĩtwe kwĩvetangana na ũteti mũthũku. Ĩngĩ nĩwasyaa kana Ũkamba nũkosete maendeeo namo nĩmo Mũsumbĩ ũkĩte kwĩka Ũkambanĩ. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena, Reverend Charles Mbiti wa kanisa ũũ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩwasya kana ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba nĩyĩtĩlĩtwe mũno ĩtina kĩ-maendeeo, kũno ayasya no maendeeo moka Mũsumbĩ ũkwĩthĩa aetete ĩlembetanĩ ĩĩ. Ithyĩ nĩtũmanyĩte kana Mũsumbĩ nĩũkĩte kũtembea ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na okĩte kwondũ wa kũete maendeeo. Kwoou twĩkũlya wananchi nĩ kana mevetange na siasa, nĩ kana tũthokye Mũsumbĩ na kũka kwake kũkethwa ũtethyo mũnene. Nĩtũkũlya andũ meyumĩlye kwa wingĩ. Ou wĩ o vo, Reverend Charles Mbiti nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ mevetangane na siasa sya ũteti, na vandũ vake kũmũthokya Mũsumbĩ kwa wingĩ, ayongela na kwasya mo ta atavany'a nĩmeyũmbanĩtye kũmũthokya Mũsumbĩ ĩlembetanĩ ĩĩ. Nũndũ ĩlembeta yitũ nĩyĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, na nĩtwĩsĩ ooka akasisya maũndũ ma malelũ na maũndũ ma kĩw'ũ, na kethĩwa nĩ ũtethyo mũnene kwa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ũkamba witũ nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna me kĩvathũkany'o, ta mathĩna ma kĩw'ũ, malelũ, na maũndũ asu nĩmo Mũsumbĩ ũtũeteete, na nĩtwaĩlwe nĩ kũmathokya. Ĩtina wa ndambũka ĩĩ ya Mũsumbĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũthoketw'e kyathĩnĩ kya mũvothi kanisanĩ wa AIC Kasina, na vala ũkwĩkwatĩwa kũvika ĩtina wa ĩ ndambũka. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kasina, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Osea Kĩmanzi. Mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo na mwalimũ Ellen Musyoka nũkũlilye asyai ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mĩvunganĩ yĩasa malikye amanyĩw'a moo mawalany'onĩ ma kũmatetheesya nĩ kana kũmavathana na itindo nthũku ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo. Mwalimũ Ellen ĩngĩ nũthuthisye asyai kwosa kĩanda kyoo kya kũea syana na ũito mũnene ĩvindanĩ yĩĩ syĩ ivunganĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ellen Musyoka, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo, nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe kumĩlya syana syoo mawalany'onĩ me kĩvathũkany'o sya ũmatetheesya kwĩvathana na ituo mbathe na kũendeea na ũnoa ilĩko syoo. Yu tũvingie sukulu, syana mbingĩ syĩ mũsyĩ, na mbingĩ o na ila syĩ mataoni syĩ na wĩa wa kwĩka. Nĩthĩa asyai twaĩlĩte ũmanya, nĩtwaĩlĩte kũi guide, kũmanya twĩmanenga wĩa mwaũ ũla maĩlĩte kwĩka kĩla mũthenya, wĩsa kwĩthĩa ve na program. Kana kwĩ na syĩndũ mbingĩ siendee o masukulunĩ, o kanisanĩ, wĩthĩe twa komiti syana maũndũnĩ maingĩ ma kĩkanisa na maũndũ ma kũ make sure nĩtwaseũvya, nĩtwa make sure kana syana sitũ syĩ busy katika holiday, ĩvindanĩ yĩĩ mathyũmũĩte mũsyĩ. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla ene syanda kĩvathũkany'o maendee na ũkũlya asyai kwosa kĩanda kyoo kya kũea na ũito na kwa kũlekelelya syana syewe syĩ vaasa na asyai moo kana asyaĩĩsya. Nĩtwĩsĩ nesa mũno mũno ta holiday ĩno ya December nĩkwĩthĩawa kũte mũno remedial classes. Kwoou syana sitũ iyĩtha syĩ sukulu ĩvinda yĩasa katĩ ka myei ĩlĩ. Na kwĩna maũndũ maingĩ ala maapenia syana sitũ mũno mũno ta sya eĩtu, iithi iilika maũndũnĩ, kana syeeka o maũndũ asaĩthĩa mĩtalatala ya sukulu nĩyatilĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masako. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩkundi yĩmwe ya wendi mũseo mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩyĩvikie mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o ya ũkwati mũnini kauntinĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga ũkya na kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩ ĩsu. Ĩtongoew'e nĩ aũngamĩi mayo Christine Mutia na Peter Mutua, nĩmanyaĩĩkisye lĩu, ngũa na syĩndũ ingĩ sya ũtetheesya andũ akũũ, syana ndiwa, vamwe na mĩsyĩ ĩngĩ ĩla yĩsĩlĩte mawũmũ ma thayũ. Nĩmaisye kwingĩva kwa mĩsyĩ ĩte na ũtethyo nĩkyo kĩtumĩte matambũũkya kw'oko na kũkwatana na andũ ma wendi mũseo kũĩkĩĩthya mĩsyĩ nĩyatetheka. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩkundi ya kũtethya ya Compassionate Hearts vamwe na makundi angĩ ĩ vala ya Mũlĩla Foundation na Son in Action nĩmatambũka kauntinĩ ya Kitui isionĩ kĩvathũkany'o kũya Kitui Rural na Kitui kya Katĩ, vala matambũka kanisanĩ wa ACK Ngilũnĩ kũnenga ũtethyo kwĩ amwaitũ ala matetonya na avinyĩĩe mũno kĩũkwati, vala matetheka na syĩndũ sya vata ta mbaa lĩu, ngũa, na makwata moneenany'a ma kũmathuthya na kũmaũmĩĩsya ĩvindanĩ yĩla makwĩsĩla mawĩsĩlo ma mĩkalĩle. Ũmũnthĩ twĩ vano tũkĩte celebrate the elderly, ka iveti ila ngũũ ũtũinĩ witũ. Iveti twasyonia wendo mwingĩ mũno, iveti twamanasya maũndũ maingĩ mũno vyũ. Na nĩenda nĩ encourage the young people where they are. Tafadhali, twambĩĩe kwenda andũ, twambĩĩe kwonany'a compassionate, twambĩĩe kũtetheesya vala tũtonya. Kũtethya ti mali, lakini ngoo nene ya kũtethya. Kwĩanana na madirector ma ĩkundi ya Compassionate, Catherine Mutia na Peter Mutua, nĩmaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũalyũla mĩkalĩle ya ala mena ũkwati mũnini, na nĩkyo kĩtumi moosie ĩtambya ya kũmalilikana kwĩ ũmũnthĩ. Pale tuko tu, the small you can do, hata kama ni smile, hata kama ni kudance vile mmedance, you can do a change, you can bring joy, you can touch somebody's life. Na tukaanza hivyo, na tukasema tuendelee. Na tunashukuru leo because Compassionate Heart tulikutana na one of the founders ya Sony, na akasema tuendelee kutenda wema. Amekwatya ta makundi angĩ ĩ vala ya Mũlĩla Foundation, vala mathyũũka kũndũ kĩvathũkany'o ta sukulunĩ wa amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya ta ma kĩlĩko vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ila ite na asyai wa Mama Upendo ũla wĩ wa Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui, vala manengane ũtethyo wa lĩu na ngũa na kũthangaasya amanyĩw'a asu kwĩyũmĩĩsya na kwĩyĩtĩkĩla na kũalyũla mĩkalĩle yoo kavindanĩ kaa me ũsũvĩonĩ wa mĩsyĩ ĩsu. Makundi aa mew'ĩte kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũkita ũkya na kũnenge ene nthĩ ala avinyĩĩe wĩkwatyo kwa kwĩka ũndũ ũmwe mathayũnĩ moo kwĩsĩla nzĩa ya kũmanenga. Kama huwezi lisha watu wote, lisha angalau mtu mmoja. Na sisi tuko hapo tukishikana na Sony, tuangalie ni jinsi gani, besides chakula, hawa mama wanahitaji nini ingine? Hawa wanarika ni nini ingine wanahitaji? Tukishawapea chakula, bado kuna mahitaji ya afya, na siku hizi hakuna afya njema kama afya ya akili, si ndio? Tunaelewa kwamba mental health is quite a challenge where we are. Tunaelewa pia youth empowerment ni kitu ambao wanarika wanashikilia kwa nguvu sana. Na pia hawa mama wanahitaji, wapatapo chakula, wanauliza, "Na pesa ya kununua hiyo chakula tutatoa wapi?" Tũkaumya mbesa isu sya kũthooa lĩu va? Tuumya mũũndanĩ kana tuumya biasharanĩ? Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ũmũnthĩ ta kĩkundi kya Compassionate Hearts na Sony Group. Ndio maana tuko hapa, kwa kuwa hili ni jambo ambalo tunataka kuigusa katika community na katika kijiji. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 1:30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa kĩokonĩ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, twĩthĩwa tũikunĩkĩla mathangũ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndũkathi vaasa.